fèt, le projé lé vni konmsa. Anfin, moin na lontan, in, dopi papa la parti, moin na se projé-la, in, moin la atann kan mèm 3 an parske moin lavé du mal. É dan la semèn avan la semèn kréol. Le projé lé né de la, an fèt. É apré, voilà, mi lès Cécile, mé nou la trouv dé mizisien, anfin, dé mizisien ke nou koné déza, in, mé ke la bien voulu zoué osi le jeu avèk nou, koi. Nou koné déza parske Baptiste lé antrin fé sa formasion avèk sé mizisien-la. É moin, a se moman-la, ma ni grèf dési, mé sof ke ma shèrsh dot mizisien a koté pou pouvoir èd amoin. Donk, ma trouv in klavié, in batèr, in sakso é in basis. Apré, la-dsi, nou la u kan mèm pa mal de shans parske pétèt osi sé la providans la amenn ali vèr nou, parske nou na in ti marmay i apèl David, li na 22 an, an tou ka sé, in. É se marmay-la, li koné tout lé zinstrimanto de Narmindika par kèr. É donk, du kou, Cécile la gingn vréman fé in super omaz a... É David, na osi in mésyé i marsh avèk li, i apèl Franck. É Franck, sété in gran ami de papa, Christian. Nout basis, nou na Johnny Valiamé ki zoué la batri. Tikok. Tikok, ki fé du sakso. Mi èd aèl égalman in ti pé an vokal épi dé tout ti pèrkision, mi diré, dèrièr. É nout group la été monté shé le batèr, mé li lavé in ti sal konmsa. É nou lavé loportinité de rankontré, ba, dan le troup du Sainte-Marie. Sainte-Marie, Chindan. É laba, i apèl Babik. Ah, se mésyé-la, mi tien a remèrsié ali parske li la été sinpa, li la donn anou in gran sal parske navé tèlman de moun dan se... Bon, apré, se gars-la, Babik, sé in pasioné de mizik é mèm si son bar, nou kroi ke lé pèrdi, finalman, lé pa si pèrdi ke sa. Nou na Gaby, sé in ékselan klavié. Donk, Cécile, ke la shanté in bone parti de son répèrtoir, avèk Sarah Ducap é sa sèr ki lété Elisabeth, ki fézé le kèr pou Cécile. Oui. Épi lé frèr de Cécile, ke lé vni, Elio, ki la shanté in morso Mizèr lontan, li, épi Sully, ke la fé anou, la revizit anou morso Jalousie créole, ki la été shanté par Christian a lépok. Donk, sé in sèn trè agréab. In omaz ke nou la randu a mésyé Narmine. É mi pans ke li lé pa tro fashé avèk nou, an tou ka, in. Non, li lé pa fashé ditou, li. Néna dot va revnir de tout fason. Voilà. É oui, nora ankor. Alor, Mamzèl Pola, sé in morso ke, bin, néna dé zané, in, i paré ke la u in istoir la-dsi, évantièlman, moin la pa vréman shèrshé. Baptiste i koné in pé myé ke moin, dayèr. Mé moin, ma pa shèrshé. Le sèl zafèr mi koné, sé ke papa, in foi, la rakont amoin, la di, in ti madam la ni dovan baro, la di, èl, sé Mamzèl Pola, èl i vé dé droi. Donk, moin, mi koné pa listoir, mi vé pa dézord èk pèrsone. Mi koné ke lavé in zistoir de Mamzèl Pola, parske sa lé o por, et cetera. La u in, mi koné pa tro zot landroi. Bon, moin té ankor pti osi, dayèr, in. Bin, apré, ma antandi ke, bin, le morso ke moin, ma la repri de Mamzèl Pola, lété in repriz de... Ce morceau-là de Mamzèl Pola, qui a été remis au goût du jour par Armine Ducap, parce que, en fait, c'est la version qui a été chantée par Michou, n'était pas fidèle à l'original qui était interprété par un groupe centre-américain ou un truc comme ça, ou des Cubains, enfin bref, de par là-bas, bien sûr. C'est un morceau que monsieur Narmine Ducap avait repris. Donc, pour Cécile, il a fait la version en séga, mais plus fidèle à l'original de ce morceau-là. Comme ça, au moins, ben voilà, tout le monde est content, quoi, hein. Le producteur, il reconnaît son morceau et nous, enfin, du moins Cécile, èl i pé shant le morso an vèrsion réintèrprété, vèrsion séga, koi. Voilà. Alor, moin la koni sa étan ptit. Moin, kan moin té ptit la, moin té, anfin, mi koné pa, 7, 8 an, mi koné pa, kan Michou té shant, moin té touzour antrin survèy èl shanté. Donk, la, té shant tout son bann morso, dizon, mi koné in pé, ma la repri Mamzèl Pola, kom Batis la di. É apré la, la petite fille de Narmine, Sarah Ducap, la repris le flambeau de la famille, comme il veut pas lâcher. Ben là, c'est la plus jeune que l'a repris la chanson Mamzèl Pola de Narmine Ducap, toujours. Voilà, Sarah Ducap i shant Mamzèl Pola. parske papa lété plis in gitaris ke, lété otèr-konpozitèr, mé plis gitaris ke shantèr, in. Donk la, néna in ti morso i apèl Plane dan fénoir. É se morso-la va touzour mark nou tout dan la fami, parske lavé, néna in resanti, apré, avan, li té fé se morso-la toultan an mwa de, dan lé zané, anfin, an 2012, 2013. É a shak foi mi té alé la kaz, kan mi té voi ali zoué se morso-la, mi té resan kékshoz té va pa. Donk, on diré dan se morso-la, li éksprim ali pou dir sa pèn, sa doulèr, mé nou la pa konpri. Bin, sa va toush anou touzour, koi. Nou gingn pa koz la-dsi parske nou resan. Sé in resanti trè, trè for an nou, sa. Sé in mésaz, an fèt, li té antrin fé pas in mésaz pou fé konprann sèrtin shoz, an ne dizan pa lé mo, mé li la di sa par la gitar, an fèt, in. Donk, se morso-la, li retranskri bien son éta, zis in pé avan de partir, koi. Plane dan fénoir. É Léon Palamata, moin la vi ali osi, moin té pti, in, mi rapèl pi tro. Mé mi koné li la vni la kaz, épi papa la fé lo morso pou li, i apèl Mélanie mon doulèr. Bin, touzour parèy, i kit, i revien, mi yèm, mi yèm pi. Papa la touzour été konmsa, li rakont, an fèt, ou koné pa, li rakont la vi d'moun, é pétèt in pé sa vi osi, koi. Apré, donk, dan lo tèks, Mélanie mon doulèr, sé sirtou in ti madam, an fèt, bon, bin, èl la kit son boug, èl la parti avèk kèlkin d'ot, koi. É lo gars, li di touzour ke, bin, voilà, li néna ankor de santiman, mé li, zamé li va retrouv son ti madam, parske, bin, son istoir lé fini, madam la parti avèk in ot demoun. Donk, sé pou sa i apèl Mélanie mon doulèr, parske lo fanm la pétèt fé pas in ti pé la mizèr osi. Donk voilà, an gro. Mé bon, aparaman, mésyé Larmine Dicap té i èm bien se bann zistoir konmsa. Louis Laop la fé anou lonèr é lo plézir de vnir shant se morso-la, Mélanie mon doulèr, dèrnièrman dan Semèn Kréol. Mélanie, oh Mélanie, dépi té la kit amoin, pou alé avèk in Komorien, té la fé pèrd amoin tout mon moiyin. Nou té ki èm anou trè bien, lo soir pou dormir nou té mitoiyin. Mélanie, mi sa té revien, mi sa fil in mové dèstin. Mélanie, oh Mélanie, dépi té la kit amoin, pou alé avèk in Komorien, té la fé pèrd amoin tout mon moiyin. Nou té ki èm anou trè bien, lo soir pou dormir nou té mitoiyin. Mélanie, mi sa té revien, mi sa fil in mové dèstin. Pourtan mon kaz sé In ti kaz, in ti kaz rekouvèr bado. Pou mont laò, nana dovan in gran lalé koko. Konm in ti rèn, in ti rèn, té va té partou. Kan moin té rant lo soir, té vien bor isi mon kou. Dan mon kaz, sé in ti kaz, in ti kaz rekouvèr bado. Pou mont laò, nana dovan in gran lalé koko. Tout la semèn, konm in ti rèn, in ti rèn, té va té partou. Kan moin té rant lo soir, té vien bor isi mon kou. Mélanie, oh Mélanie, sak foi mi voi té pasé. Mélanie, pli zoli k'Afrik, ant nou sé fini, oui, sé bien la vi. Mi voudré bien refé lamour avèk dé kamarad nou de tou lé zour. Mé mi kroi ke lé bien fini, Mélanie lé a son mèrsi. Hey ! Mélanie, oh Mélanie, dopi ke mi voi té pasé. Mélanie, pli zoli k'Afrik, ant nou sé fini, oui, sé bien la, oui. Mi voudré bien refé lamour avèk dé kamarad nou de tou lé zour. Mé mi kroi ke lé bien fini, Mélanie lé a son mèrsi. Hey ! Pou otan mon kaz, in ti kaz rekouvèr bado. Pou mont laò, nana dovan in gran lalé koko. In ti rèn, in ti rèn, té va té partou. Kan moin té rant lo soir, té vien bor isi mon kou. Papa lavé dé zidé bizar, sa, in. Bin, li rakont, lo moun lé sou, é la fine boir, li ronk, li sou toultan, mé li èm touzour, li èm mèm, li èm mèm, li di, vien dan mon do. É défoi, i ariv in batay, mé li fé rien, mé li di touzour, lamour lé la, vien touzour dan mon do. Donk, son zistoir lé touzour otour de mi èm, nou batay, mé nou atourn ansanm, toultan parèy. É bon, sa sé, koman èksplik sa ? Vien dan mon do, bin, konm mi vien di, in. Bin, an gro, i abandone pa, an fèt, la, konm nou koné, in, la plipar de, anfin, dan le tan, navé kan mèm pa mal de moun, té, sirtou bann kréol, in, té èm bien asiz in pé dovan la boutik, té èm bien boir zot dé kou d'sèk, épi té rant le soir, bin, té in ti pé fatigé, in ti pé sou. Bon, le ti madam i kri in ti pé, mé bon, sé kan mèm son ti doudou gaté, donk i sa pa lès dormir déor. Vien dor dan mon do, mon koko. Donk voilà. Bin, moin mèm, Cécile, i shant Vien dor dan mon do. Kan ta rant dan la kaz, rien si té la fini boir dé, troi kou sèk. É rien si domoun a koté i ékout nou dé, té pran priz de bèk. Na tourné, na viré, na dispit, na batay, mé nou touzour mélanzé. Fin di moi larivé, ma véyé pou té trouv shemin pou té rantré. Vien dor dan mon do, mon koko, vien dor dan mon do. Vien dor dan mon do, mon koko, vien dor dan mon do. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va lévé. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va kriyé. Vien dor dan mon do, mon koko, vien dor dan mon do. Vien dor dan mon do, mon koko, vien dor dan mon do. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va lévé. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va kriyé. Vien dor dan mon do, mon koko, vien dor dan mon do. Vien dor dan mon do, mon koko, vien dor dan mon do. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va lévé. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va kriyé. Vien dor dan mon do, mon koko. Vien dor dan mon do. Alé, vien dor dan mon do, mon koko. Vien dor dan mon do. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va lévé. Koz pa tro tro for, mon gaté, mama i va kriyé. Alor, Tonbé Lévé, sé in morso de Loulou Pitou. Alor, Loulou Pitou, sé ki ? Sété le mantor de papa. Dopi tan pti, papa i zoué avèk Loulou Pitou. É le morso, bin, in ti kou de lakordéon dedan, de Loulou Pitou, anfin, pa de li, mé la fé konm li, Dan le morso, i apèl Tonbé lévé. Alor sa, sé in ti morso, bin, na trè, trè lontan osi, é domoun i doi konèt parske Loulou Pitou lé trè koni osi a La Rényon. Donk, Tonbé lévé de Loulou Pitou, in gran mizisien, é sété sirtou osi la fami, in. Donk, konm banna té i partaz pa mal de shoz ansanm, le morso Tonbé lévé, i tonbé vréman sou le sans pou ke, zistoman, mésyé Narvindika i fé intèrprèt sa, dan in promié tan par Michou, Michou la shanté osi sèt shanson-la. Épi Cécile la repri dèrièr, épi sak i donn osi le ti rézilta fantastik ke nou koné. Le jour on lavé 20 an, solèy lété ki vien lévé. O bon, kosa li lavé, pou fé la moin la. Moin néna in ti pé pa ordinèr. Tou lé jour li fé manz amoin kalbas amèr. Tonbé lévé, si le koté, ali konmsa moin, konm jenn jan, konm kiltir, ali pèz atèr, avèk le kèr, manz atèr. Le soir la pou moin dormi, di ke dan sa mon kalm, ke la kèl sa rantré, la priz ava fim sa mal. Moin néna in fanm, ma bien li son bonèr. Mèm si avèk li tou lé jour, pa mizèr. Tonbé lévé, si le koté, ali konmsa moin, konm jenn jan, konm kiltir, ali pèz atèr, avèk le kèr, manz atèr. In ti morso de Narmine, i apèl Jamais n'a quitté, ke Michou lavé shanté. Michou, sé ma sèr, ma grande sœur. I parl de, koman dir, bin, sa soufrans, jamais n'a quitté, i vé pa kité. Donk, i èm toujour. Mé an fèt, on diré sé in koup ki marsh pa bien, zot dé, é bon, é aparaman, li té in pé méshan. Aparaman, li té tap in ti pé son ti madam. Donk, mèm ke zot dé lavé karaktèr, et cetera, mé zot té vé pa kité, zot té i èm mèm, zot té i èm mèm. Donk, li di, oh, mé jamais n'a quitté, mèm si na tout sa i spas. Nora toujour dé shoz mèrvéyé domin, koi. Donk, zot va sortir, zot nora plin de shoz, zot, voilà, le machin, zot vi va amélioré. Jamais, jamais, nou lé dé nou va fé mon koko zoli. La foli, kit anou pou pléré apré, pléré apré. Mé non, jamais, nou lé dé séparé, li va li la vi. Bien viré, i vo mié fil ali tou dou, tou dou. Si in zour konm mon pé kréol, moin osi mi tonm dan lalkol. Fé rien gaté, ti sera kapab siporté. Tar le soir, kan dan nout ti kaz, lès ali si otour i jaz, malgré sa zot i di, pou nou dé sé le paradi. Jamais, jamais, nou dé toué nou va fé mon koko zoli. La foli, kit anou pou pléré apré, pléré apré. Mé non, jamais, nou lé dé séparé, nou va viv la vi. Bien viré, i vo mié fil ali tou dou, tou dou. Mé moin néna mové karaktèr, sé pou toué ke mon kèr i sèr, si ou ta pa toué, ma préfèr koup mon min gaté. Dan se bin i fé sho, an parti nou sa bor de lo, se jour-la nou dé toué, sé nou mèm lé bien éré. Jamais, jamais, tou lé dé nou va fé mon koko zoli. La foli, kit anou pou pléré apré, pléré apré. Mé non, jamais, tou lé dé séparé, li va li la vi. Bien viré, i vo mié fil ali tou dou, tou dou. Zamé la kité, de Narmine du Cap, toujour.